Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai kau ai sha, hkye la ai bungli hpe galaw na matu, dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha dagraw nna shangai wa sai re. Dai majaw, dai ni anhte Christmas a lachyum hta e bat mali ngu na hta, ndai tsawra ai ngu ai wan shadaw hpe shadun nna e lang na, anhte bat manga ngu na Yesu shangai wa ai hpe gaw yawng hkra jawm shang lawm na e, ndai wan shadaw ndai hku masat masa hte, dai ni Christmas hpe tau la ai lam mung anhte mai galaw nga ai. Yawng ngwipyaw simsa ai Christmas ten rai u ga, ngu na shawng nnan shakram ai law. Nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja simsa nga u ga, Yesu Hkristu shangai wa ai ten hta, anhte Hkristu hte rau sha simsa ai lam lu u ga, ngu na mung kyu hpyi hku re. Dahpawt ndai Christmas a shawng bat mali gaw, anhte hkalup hpung ni gaw nau n galaw ai, rai timung, anhte kaga hpunau ni galaw ai, ndai grai hkrak ai Christmas a lachyum hpe n-gun jaw mayu ai. Ndai garai n tsun shi yang, ndai Chyum laika langai shawng hti na re, 1 Timohti daw kaba 1 kaji 15 kaw na, Chyum laika hpe shawng hti mayu ai. Yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu mara, Hkristu Yesu gaw mungkan ga de du ra ai nga ai ga gaw, kangka re ai hte gaja wa hkam la ging ai rai nga ai. Dai ni ndai Yesu Hkristu shangai wa ai lam hte seng nna, dai ni anhte nawku jawng nkau mi hta, kaga nawku hpung ni, anhte i grau na gaw ndai Anglican ni, ndai Roman Catholic ni galaw ai bungli langai anhte n-gun la na lam nga ai. Dai gaw Christmas shawng na bat hta mali ni, labat mali hpe ndai lamang langai langai hku shamying nna jahtum nna, ndai bat manga ngu na laban hta, manga lang ngu na laban hta gaw Yesu Hkristu shangai hpe hkap tau la ai lamang re. Dai gaw anhte yu shaloi, shanhte ni bat langai gaw hpyawng nai langai langai i, ndai shadun nna i, ndai hkap tau la galaw ma ai. Shawng nnan bat na ndai laban hpe gaw shanhte ndai hope ngu ai i, ndai myit mada ai ngu ai, ndai hpyawng dai i, ndai wan shadaw ndai hpe shachyi ma ai. Dai gaw, anhte ndai 2025 ning nga yang gaw, November 30 ya shani galaw ai. Ndai gaw anhte hpa baw hpe tsun ai ta ngu yang she i, ndai myihtoi ga hkum tsup wa sai ngu ai i. Tsun ga nga yang gaw, Israela masha ni shaning 700 ning ram kaw na, Meshiya shangai na ngu ai, paw pru wa na ngu ai hpe, ndai tsun da ai, myihtoi Esaia ga hkum tsup wa ai, myit mada ai lam, ndai dik wa ai ngu hpe, ndai gaw shadan shaleng ai lam re. Dai gaw anhte grau gaw mu lu ta ngu yang she, Esaia laika daw kaba 7 kaji 14 hta i ndai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, Madu shi nan nanhte hpe lamik kumla madun na ra ai, yu mu, shi hkawn sek gaw gawng li nga nna shadang sha shangai na ra ai, shi a amying hpe Emanuela shamying ya na ru ai, ngu ai i, lai wa sai, ndai 700 ram hta myit mada ai Meshiya gaw shangai wa sai, ngu ai kumla hku nna, laban shawng na laban hpe, ndai hope ngu ai, myit mada ai ngu ai, ndai i, hpyawng dai i, ndai wan shadaw shadun nna, hkap tau la ai lam galaw ma ai. Ndai hpe Mahte laika daw kaba 1, kaji 21 kaw mung, i anhte mu lu ai, i ndai Chyum laika gaw maren sha re. Dai majaw shawng na laban hpe gaw, myit mada ai lam jaw ai, myit mada ai lam hpe hkum tsup ya ai, Meshiya shangai wa sai, ngu ai masat masa hku na, dai ni anhte Christmas hpe shang lawm ra ai hku re. Bat lahkawng ngu na gaw i, anhte ndai gaw December 7 ya shani galaw ai laban nhtoi na i, ndai wan shadaw re. Dai gaw hpa baw hpe gawng malai tai ta ngu yang she, ndai simsa ai ngu ai i, simsa ai ngu ai, ndai hpe hkrang shapraw ai wan shadaw re. Anhte ndai Chyum laika hta anhte Luka laika daw kaba 2 kaji 14 kaw yu shaloi mung, anhte i ndai hku mu lu ai. Luka laika daw kaba 2 kaji 14 hta i, matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng nngai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga u manu ga law, nga na i, dai ni anhte hta ra nga ai, ndai simsa ai lam hpe dai ni Yesu Hkristu gaw ndai la sa wa ya re. Dai majaw ndai Yawhan laika daw kaba 14 hta mung, ndai hpe anhte bai mu lu ai. Yawhan laika daw kaba 14, kaji 29 hpe hti na, 27 hpe hti na nngai. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 27. Ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mu hkum hkrit ni, nga i. Dai ni Yesu Hkristu shangai wa ai lachyum hta myit, ndai simsa ai lam, ndai lawm ai, dai majaw bat lahkawng ngu na laban hta gaw, ndai shanhte nawku jawng hta, ndai simsa ai ngu ai wan shadaw hpe shachyi ma ai. Ngu na i, bat masum ngu na ndai laban hta gaw, kabu gara ai ngu ai wan shadaw hpe bai shanhte shachyi ma ai. Ndai gaw December 14 ya shani i, ndai shachyi ai wan shadaw re ya du na bat rai nga i, anhte hku na shata hti laika hpe yu ga nga loi gaw. Ndai gaw i, anhte Luka laika daw kaba 2 kaji 10 hta anhte mu ai i, Chyum laika hta na hpe hti dan yu ai. Ndai hta gaw, dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit mi, yu mu, masha nlang hte a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai, nga i. Dai ni anhte bat masum ngu na laban na wan shadaw gaw, kabu gara ai ngu ai wan shadaw re. Ndai hpe anhte yu shaloi i, mungkan kabu Yesu du wa, Yesu yu wa, Yesu shangai wa ai. Ndai hpe dai ni anhte hkap tau la lam re. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu shangai wa ai hpe kam ai ni, n kam ai ni yawng kabu ai shata gaw ndai December shata re. Yawng kabu ai hpe anhte yu yang, Yesu gaw yawng a matu, kabu na matu shangai wa ai ngu ai kumla hpe mu lu ai hku re. Dai na bat mali ngu na ndai laban na wan shadaw gaw i, ndai tsawra ai ngu ai i, ndai love ngu ai wan shadaw re. Dai ni anhte Christmas a lachyum a ginchyum gaw tsawra myit re. Ndai Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 gaw anhte Christmas hte seng na, anhte dai ni n mai malap ai, galoi mu dum nga ra ai Chyum laika re. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten byak n hkrum ai sha, htani htana asak ru la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Dai ni Christmas a lachyum gaw Karai Kasang anhte hpe tsawra ai lam re, nu wa ni, anhte Karai Kasang hpan da ai shinggyim masha ni rai ga ai. Anhte yubak a majaw Karai Kasang hte tsang gang mat timung, Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai kau ai sha, hkye la ai bungli hpe galaw na matu, dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha dagraw nna shangai wa sai re. Dai majaw, dai ni anhte Christmas a lachyum hta i bat mali ngu na hta, ndai tsawra ai ngu ai wan shadaw hpe shadun na i lang na, anhte bat manga ngu na Yesu shangai wa ai hpe gaw yawng hkra jawm shang lawm na i, ndai wan shadaw ndai hku masat masa hte, dai ni Christmas hpe tau la lam mung anhte mai galaw nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dahpawt anhte shangai wa sai Yesu hpe ndai lam mali hku na anhte hkap tau la ga, langai myit mada lam anhte hpe jaw ai. Anhte dai ni ru yak jam jau nga ai, hkrap mu hkrap ngwi hte anhte madai nga ai. Anhte hpe myit mada jaw ai, myit mada lam jaw ai gaw Yesu Hkristu hta lai kaga n nga re. Dan na anhte hpe simsa ai lam jaw ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu jaw ai simsa lam gaw anhte matu myit dik shara rai nga ai law, ngu jang anhte hpe dai ni kabu shangun ai. Dai ni Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gade yak hkak timung, kabu ai ngu ai i ndai mahtai myit masin hpe lu la gaw Yesu a marang a majaw re. Hpang jahtum gaw Yesu anhte hpe tsawra ai lam, ndai gaw anhte a matu dai ni manu dan la nga ai law, dai majaw ndai lam ni hpe anhte myit dum shingran mu let, dai ni na byin nga ai mabyin masa ni hta anhte makam ngang ngang hte Yesu Hkristu shangai wa hpe lachyum pru ai hku nna shang lawm galaw sa wa ga, ngu nna n-gun jaw dat mayu ai. Chyeju kaba sai law.